Akanabe ko onoko tafane. Akanabe. Tafane ko onoko. Tafane ko. Akabe. Akanika oani ya tafane ko onoko. Tafane ko. Akanabe ko tafane ko. Okay. What is the name? Ekwaneko onoko akanabe kwa. Ekwaneko. Ne? Ekwaneko. Akanabe kwa. Ekwaneko. Okay, what is the name? Akanabe kwa onoko gangida ne. Akanabe gangida. Okay, what is the name? Shumuneko. Shumineko. Okay, what is the name? Eko. What is the name? Ono akanabe. Shumuneko. Shumuneko ono.